Is cuid lárnach de héal an Comhghairdeas Lúthchleas Gael. Tá buint agam leis ó bhí mé onanta óg agus mé ghlacu páirte scór. Tá dúlas cimse agam in ahan rud atá géalach an teanga agus an culture agus mar sinnde ní híon aontaise gur leis an gré cultarthe den Comhghairdeas Lúthchleas Gael ó bhfuil an buint agam leis ón lá ó rinn slaat cótaú. Tá go mór de scór fréimhithes go smar ag globnaí mhóra an seo an athe galan agus is cuid onanta táhachtach den club an cultar. Cumann a bheith obair mar ifigach scór sa chundaí. Deanna Milan ibre ar level chuaga agus ar level náisiúnta. Tá mé am bháil de chuiste scór olú. Deanna chuiste scóirlaí obair ionteach le scóra eagraí sa chuaga agus le scóra thurtham cinn. Tá mé fásta mar bháil an chuiste scór náisiúnta agus is anor amach as amach é sin dúsa le bheith abal de bheith obair ar bhain náisiúnta. Máile sin tá mé obair mar rooney ar chuiste ceannart agus planala ag guaga olú. In Uri, bhí seans agam an túir náisiúnta a cheol in éanacht le banna cheol ar taon ag Barcan Crocaí agus bhí sin an special ar fad mar bhí mé gcónaí ag géirí cheol a Barcan Crocaí. Tá thur chun cinn na Gaeilge agus an cultar ag rí lár cospraí Comhghairdeas Lúthchleas Gael agus maithiam go dúlagus áin a lig. Obair a dhéanamh ar gheach level den eagraíocht le cinsú go bhfuil muid le a churtham cinn na Gaeilge agus an cultar a másc ar bubble áitiúla. Uachtaráin na Gradam na Gaeilge buaite nach ag Brónagh Lennon.